Назлы огрене велосипедте кесіне бақыз. Вай, Ильмазжи? Ильмазжи самокатта. Назлы есе. Хараны қанды, кек орын. Хараны қанды. Шын разворот ходим. Тот, Хатиджи огрене есе. Кирихан ханы сенді кез хан. Кел, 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 Кирихан, кел, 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 кел. Баба! Хуарқма, хуарқма! Олар ұзаға кетілер, ама олар үшін келе жеклер. Кел мана, кел. Кел мана, мана кел. Бұл біз шықтық үйімізден. Назлы өгірене. Әлмаз шекілі, Назлы, Назлы сене рулі. Тоқтанс. Лейля Битан каналындан біз өгірендік рул дүмен демек, дүмен. Сен чевірмек оның керексің, сен Әлмаз де құчырма, сен керексің. Ечке өле керек хан, ечке жік барында. Назлы өгірене кезіме. Хазылары? Кел мана кел. Кел, Кирихан, кел. Бекленіз, Кирихан, ештіреме, олмай сізге бітес. Кел, Кирихан, кел. Кел. Хазылар өле? Бірке, я бұл басы кей тама. Хуахма. Машала, машала, назлы, машала, машала, назлы. Аяқлары бақма, аяқмы қойдың олды. Аға, машала, назлы, машала, машала. Айландыр, қорма. Машала, машала. Қой кере, айландыр, бұл. Ти, ой, машала, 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 машала. Опа, опа. Назлы, анда мұнда яп. Айлан, мана, кел. Ана, тоқтаңыз, мен Назлы есім шығам. Назлы өгірене бізде өзу кезбе енді. Біз өкчік көпчеклеріне шығардық. Енді Назлы өгірене өзу кезбе енді. Қорғымаса, олар қапалы. Назлы қорғыма, давай. Бұл тарапа, обыр аяқ, обыр аяқ. Мен сай деді ма, өкте олан педалі басмау кетіне. Осы на разгон бері. Машала, машала, машала. Пошла кезме. Хатиджи, сен өзі велосипедіні бірақ мағызын. Шыны бақарық, шыны бақарық. Шыпче жіклер өлі? Сақты, мен бақайым, машына бар, ел, ерде, он үшін. Сақты, он үшін. Әлмаз, мен әр тарафа бақайым, еваш. Кирихан, ге бұнда? Ашты, мен өпсіне бақайым. Адам. Йоқтыр, йоқтыр, қорқмаңыз. Адам. Мен бақайым, бар машыналар, ел? Бір кере аталқыз. Адам, басты, ана. Бас, давай, Кирихан, бас, бас. Адам бүші олмасы да. Кирихан бұл енді кез мен бабасы? Назы, не мақыды, сен башлайсың, рулі пек чевірме, ғалба сен башлайсың, тоқты мақызым. Айрам, на бесікше, сен тоқты. Яни? Пекче, айрам, на бесікше. Ех, мана, ауыр бар. Бекчере етер, и башыл. Башкере, бар. Ека, уч, дёр. Маши, маши. Панда, хави. Оле, омаз. Назы. Енді гузель, асан башна асылы олмаса еді бүші. Кел, Кирихан. Башлайсы еқылма, дегізілі аман дүмені. Машыл, машыл, назлы, машыл. Тоқтат, тоқтат. Сенде бар педалер арда бассан, тоқтай велосипед. Кирихан, аха. Назлы, бұл тарафа кел. Кирихан, аха.
Переханы брахманцы. Ага. Яхши, яхши, Хатиже. Бу тарафа кел, кызым. Хана, хана назы. Узага китме олесе хорксан. Хатиже узага китменіз. Хатиже узага китменіз. Хатиже бунда кел. Бу бизим коюмуз балачыклар. Алабаш Конрад кою. Эльмазихана да аягыны да биле көтөрмөй. Иә. Эле сен мухайт ол сен чок уйкуйсуң. Я Эльмазик биле кезмей ол велосипедте. Дегиз рульну тут назла. Давай, Аляна, дегиз рульну. Дегиз рульну тут. Назла. Сен бах не апайсың. Сен руле бахайсың, тебе бахайсың. Кит, тохтама. Маша. Кит, хорхма. Кит. Маша. Кит, дегас тут хорхма. Кит, ким си йо хорхма, назы. Бах, сен ханда киттан, энда аля. Хайтарда, назы. Форда. Шашты, озы да шашты шыне. Форда наз чок. Озы да шашты, олесын. Ага. Маша, кел энда арда кел. Бу тараптан бур тараф. Сен душуң мен штурмен мен ойлай айтам. Буну у хортмай керек. Мен буну айтайм, у хортмай. Баба. Давай назды башла тогда. Баба. Стоп. Сен де сен ол өтеде. Гөлде хлема на эфоя, бетин кенкер. Я шменкер. Бір кере қызым, йо, бу аяғын кере. Аха, бу аяғын. Бір кере, тих, басы кит, тит. Йо, басып кетмей. О бір аяғыңнан бас өлесе. Гериханым, кел Герихан. А добро деді назды. Бұнда чок чай ер. Не тормозын ұтма. Не вақыт тоқтамай істейсін, аяғынан ағыр тоқтамай. Анда кісеже. Бақ анадың. Сен тоқ. Мен уже істейсін, тоқтат велігі сон аяғынан түшер, яқшы? Сен анадың, сен баштан тормоза бас, педалярды. Тоқтасан. Машина шықса, қорқма. Вот әбіле тормоза басасын, сон аяғы түшер. Кенара чеклейсін, тоқтатысын велосипеді. Аяғынан велігін тоқтатып олама жан. Тормоза басайсың, сон велик тоқтады. Тоқта, я нас тормоз, әлі тормоз чалшы елсі? Штек аяғынен, педали арды япайсың, тормоз олуй. Давай, мен сені бір келе етерейм. Ну, машина... Машина кетсе, кенара чекіліп кек тоқлама. Шы олмаз. Кел, кел, Гериханчығым, кел. Ханда кеттім, тоқа дейхім. Кел, Герихан, кел. Олмайсан. Бу балачықты огрене кезме. Бу таталардың велосипеді өле, Герихан. Бірінші назлая алдығымыз велосипед. Бірінші назланы велосипеді. Назла 2 яшна оланда. Башламыш еді кезме. Сенен керексің кезме. Бас педаліне, бас. Герихан, кел, Герихан. Кел, Герихан. Кел, Герихан, кел. Не пойми, Герихан, тоқтады. Герихан тоқтады. Так.
Yür yür olar gitsinler. Gel. Gel bas oge oge bas. Gel gel gel. Bekleniz de baba, bekleniz. Baba, bekleniz. Baba, bekleniz. Bekle, babası, ne gittiniz beklemez Gerihan'ı? Hana, bas pedalleri. Енді қараңғы болмай бастай ғой. Сен күнеш отырыптан, оның үшін әлі қараңғы болу видео. Ялмыш. Ол бескойын кенарына келдік. Кимса жоқ, ол тарафа бар қайт, ол тарафа бар қайт. Бұл тарафа келдік, чүнкі бұнда машина жоқ. Велосипед тегін не үшін? Не гүзел. Енді арда қайтажамыз. Назва. Жезі тарапқа. Сай қай жінесі айландыр. Хана назы баха. Бақ, назва. Сонна жез, тоқтамап кет. Абли бас бір келе разгон. Баба, сен мені бір келе тұрды, мен мұнда. Бір келе өзім. Бір келе етелі башта. Деді шыз. Кит, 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 кит. Равновесие тут Айлендер, Айлендер, Айлендер. Тохтамая сесена, и ты педали архая и слышишь. Айлендер, Айлендер, что знаешь, на ходу рулышка. Форма за бас, что на я глажу. Тем бахом так что. Назла. Назла, Айлен, мы будем работать. Назла, Айлен, будем работать. Только что хорхаться, мунда Айлен. Мында бетер қойты, бір қайш келе анда мұнда кейін. Тем бақ назы зақты, нозы. Бір келе разгон яп, и айландыр, айландыр, бақ бетер. Бір келе бақ бетер. Көрдің татыларын насын, Юрия, көрдің? Эльмаз чекіл! Чекіл! Назва, тоқта. Бір келіп, абле, яп, іттіп. Тит, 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 тит,
Дегіз, дегіз тут, машалам, машалам, машалам. Оле тоқтамайя. Ана, ана, мені мая тұқым болдырды. Болдырды? Мен болдырдым, мандал, мандал кірме. Ярын беке ақвара ағыражақ, ек қысын? Арда я пайсын педалері, әві тормыз олы. Элмаз. Арда чекіл? Папа, чекіл. Дез, на қадар олыз. А бле тоқтамайды. Жихладжан ашы. О, білмей тұрмыз епма, оны оғырын мегек. Әке педали арқа, еп сон аяқлары күші. Аннамай, значит, асан, екіну. Ерінде тұрып кеку көстермейін асыны тұрмыз. Ну, оле айтсам сон оғырын. Баба! Аннамай, значит. Баба! Чем дегі зела? Демек аннамай, бака. Қой аяқлан, отыр, отыр веліге, отыр веліге. Отыр веліге. Мана. Машалла, маш. Екі педали арқай апасы. Екі, мана епасы. Екі педали арқай бас апасы. Ана. Машалла. Мана ашын епасы. Екі педали арқай апасы, екі олмадыл. Ашын анда аблет ұқтамай апасы. Елі қарасқолын. Мана ашын епасы. Мана епасы. Ағыр, ағыр өбірінесің. Ағаны, қой аяқ. Дегіз, база аляда. Сен. Сон. Арбаба ярын шығарыр, бұл еліктен сен де япар. Сен баштан өгірендің дегіз кезме? Олар ере тимейіп өгірендің кезме? Маша, ол назы башлады кезме олды енді. Дез, тоқтамы, на қадар олыз. Олар кек бір ере қоймаз, жоғылмасын, чүнкі сон кере қанлар. Қанда кетейсің сенді, бақ қанда. Қана че бар дүмені, че бар? Бақ, кете. Машалмаш. Тормыз айқа аяғнен. Кенен басмадыр. Ашым басмадым. Қаны айлен бұ тарапа келенді. Кел бұндан азды. Енді ерқым келеді. Енді ер. Зато өгіріне. Ебекле сені. Кел бұнда. Элмаз чекіл. Элмаз елдан тезе мұнда. Елдан чекіліңіз, Хатиже. Сен да о білмейден кезіне. Одан білмей, чекіліңіз әпсі елдан. Қорқма. Чекіліңіз назды кеш. Машына сесі, видимо, келе, еді қазылар, еді не. Назы, тоқта, дұр дегіз, бір келі гүзел етер, сон кел. Дегіз тұр, педалері азыр ба? Жоқ іште. Жоқ іште. Қорқай ардан бақай көріз, бөлі бірс келіжек. Отыр, қызым. Бақ, бір керек өзел, етер, тез әлендір. Рулі ғылана дегіз тұт олды. Башла. Йоақ, разгонен, башла бір керек. Әлендір, дам бір керек, әлендір. Бір келеден ұзақша етер, Гүзел. Айландыр педалері. Бір келе башта етер аяғын, нұшын педалі бар. Айландыр, келесің. Дан бір келе. Назла. Бұ аяғын мұнда қойдым. Бұ аяғын бек етер, сон бас педалері. Ауа аяғын етер кер. Аға, айландыр, нормально. Чекіл, Элмаз. Кел, мана, Элмаз. Элмаз, елден чекіл, а?
Endi u ayağını dikkat edin. Aynen bu. Bana bana söylesin. Ben bak seni tek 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 tek. Ben dikeyim başka. Bak o oğlu gidiyor. Şey, şey de oğlu gidiyor. Aynen dur, aynen dur, aynen dur. Ozi, ozi, ozi. Lan, lan. Bir kere ise tek tek. Sor, bas sorumuza. Arda. Aha. Endi son ayağımı tuşuyor. Anladın? Endi gidiyorsun bu tarafa. Gidiyorsun bu tarafa. Aynen. Baba, neyse maşayı yiyeyim. Ben bir kere maşayı yiyeyim. Aynen. Onda hazılar kele. Hazılardan bak korkma. Yok, var mı acak o yer yedis? O yer yedis var mı acak? Korkma Aylandar. Bunlar uzaklardan. Ну енді не пайық? О тарафа бара жан. Қанда? Айлен. Шекерейді. Несен бар анында? Бар анында. Главное тормоза бас. Бақ, асфальт бітсесен, сонсын горкадан бітесе. Бақ, есі олма. Тормоз педалярда чеврейсін, тормоз олы. Педалярда чеврейсін. Шшшт. Кит. Рулі дегізлі. Кит. Кітесін. Бас, педалер етпекші. Бақ, айландым. Тезде. Бақ, кекар анада яларама жоу. Архайя, промотор архайя сәне. Да, хачиде, лабызе. Айбархайым, қорқма, хачиде. Хачиде. Көрінмей, отырапта көрінмей біші. Пекчи, Алендер, пекчи, хохма. Сон адис, на хода ролуйсун. Кит, кызым, кит, мен сен архадан кит. Тутма. Енді қараны қолды, енді кек өзе көрінмей. Қана ұзын кет, ұзын кет. Андан. Қана қаты жоу көрінмей кезіме. Дегіз тұт, дегіз тұт, дүмені, дегіз тұт, машу. Машала, Назы. Назы, тормоз үшін ұмытма, қызым, яшы? Екі аяғы дебе емайсын ол. Назы, сақты ұлпа варудтан машиналар чықмасын. Ойын кетей. Назы, сақты ұл. Бек тоқтасын. Назы, екі аяғын тоқтат елігі. Юр, қорқма, юр. Қорқыншылы дегіл, юр. Қорқма, осына бақмай, қызым. Назы, ашқыман, солды, Назы. Бұлды етер, асанада ел керекме, анда елламай алыңыз. Бүгіне Назы ханым огренді енді велосипедте кезме аяқ машинасында етер бүгіне. Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керекмей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.